Él compró su vacío. Ella nunca imaginó que intentaría llenarlo. La noche en que vendí mi corazón, el cielo sangraba cenizas. Valoria, el último reino libre de los hombres, yacía en ruinas bajo una herida en la realidad llamada la grieta. Había comenzado como una delgada línea plateada sobre la capital hace 3 lunas, una costura que ni espada ni hechizo podía cerrar. Luego se abrió más. De su boca gritante surgían cosas sin nombre, fragmentos de dioses olvidados, recuerdos hechos carne, hambre con dientes. Los templos se silenciaron. Los ejércitos se dispersaron como hojas ante una tormenta de garras y sombras. Los reyes enviaron emisarios a todos los rincones del mundo, a las reinas de hielo del norte, a los señores de dragones del este, incluso a las ciudades sumergidas bajo el mar cerúleo. Todos se negaron. Todos sabían que el precio sería demasiado alto. Yo fui la única lo suficientemente desesperada, o loca, para caminar hacia la oscuridad y pedir condiciones. Me llamaban la bruja vacía desde que tenía 16 años, cuando la Inquisición quemó a mi madre y a mi hermana pequeña por el crimen de llevar la marca de Baltarion, ojos plateados que podían deshacer hechizos con una mirada. Sobreviví escondiéndome en cementerios, aprendiendo a hablar con los muertos, a extraer poder de la podredumbre y el arrepentimiento. Los vivos me temían. Los muertos al menos escuchaban. Ahora los vivos suplicaban. Descendí bajo el palacio destrozado, pasando por corredores obstruidos con los cuerpos de guardias que habían intentado detener la primera oleada de horrores. Mis pies descalzos no dejaban huellas en el polvo, había tejido un hechizo de silencio horas antes. La puerta de obsidiana esperaba en el fondo del mundo, tallada de una sola pieza de noche sin estrellas, más antigua que cualquier reino. Coloqué mi palma contra ella y pronuncié el verdadero nombre de su creador. La puerta se abrió sin sonido. Él ya estaba allí. Asmodeo, rey del 9º abismo, señor de juramentos rotos, aquel de quien los mortales susurraban en oraciones que nunca pretendían ser respondidas. Estaba en el centro de una cámara sin paredes, solo una noche interminable cayendo salpicada de brasas moribundas. Las sombras se aferraban a él como amantes vivas, enrollándose alrededor de una armadura forjada con las escamas de leviatanes muertos. Cuernos barridos hacia atrás desde un cabello más negro que el vacío entre estrellas. Su rostro podría haber sido tallado por un dios que odiaba la belleza y aún así no podía dejar de crearla. Pómulos afilados, una boca formada para mentiras y besos, ojos de oro fundido que veían demasiado. Y alas, vastas, negras como cuervos, plegadas contra su espalda como una amenaza reservada. Viniste sola, dijo, con una voz que rodaba a través de la oscuridad como un trueno distante envuelto en terciopelo. Sin campeones. Sin sacrificios arrastrados detrás de ti. Qué decepcionantemente honesta. No estoy aquí para negociar con esperanza, respondí. Mi voz no tembló. Estaba orgullosa de eso. Nombra tu precio para cerrar la grieta. Me rodeó lentamente, como un depredador midiendo el momento exacto en que el corazón de la presa olvida latir. Poder, musitó, trazando un dedo con garra a través del aire a 1 centímetro de mi garganta. Inmortalidad, los corazones de tus enemigos en bandejas de plata. Ya poseo esas cosas, pequeña bruja. Entonces, ¿qué quieres que pueda darte? Se detuvo detrás de mí. Sentí su calor como si estuviera demasiado cerca de un horno lleno de pecados. Tu capacidad para amar, susurró contra mi oído, su aliento removiendo mechones de mi cabello color noche. Toda ella. Cada gota frágil y traicionera. Devoción romántica, lealtad desinteresada, el dolor que llevas por los muertos, todo el espectro del que sangran los mortales. Arráncalo. Entrégamelo. Y coseré tu precioso mundo de nuevo. Había esperado mi alma. Mi vida. Mi magia. No esto. El amor era lo último que no habían logrado quemar en mí. Cerré los ojos y vi la pequeña mano de mi hermana extendiéndose a través de las llamas. Oí el último grito de mi madre. Sentí el fantasma de un chico llamado Elian que una vez me besó detrás del viejo tejo antes de que los inquisidores se lo llevaran también. Un corazón contra 7.000 millones de vidas. Hecho, dije. La sonrisa de Asmodeo fue lenta y terrible,
revelando colmillos que habían terminado imperios. El contrato no requería pergamino. Colocó 2 dedos justo debajo de mi clavícula, sobre el tambor frenético de mi pulso. El toque quemaba más frío que el hielo. Exhala, ordenó suavemente. Lo hice. El dolor se desplegó dentro de mi pecho como 1000 flores de vidrio floreciendo a la vez. Grité mientras él tiraba, no carne, sino algo luminoso y vivo. Hilos dorados se desenrollaron de mis costillas, cálidos y pulsantes, llevando cada recuerdo tierno que había atesorado. Se enrollaron alrededor de su muñeca como serpientes domesticadas, brillando en rosa y ámbar. Caí de rodillas cuando el último hilo me dejó. El vacío fue inmediato y absoluto. El mundo se opacó. Los colores se desangraron. El rostro de mi madre se convirtió en un boceto sobre el que ya no sentía nada. El beso de Elian se convirtió en cenizas en mi lengua. Incluso el odio que había llevado por la Inquisición, desaparecido. Era un recipiente limpio. Arriba de nosotros, mucho más allá de la piedra y el cielo, la grieta emitió un chillido herido. Sus bordes comenzaron a tejerse, fuego negro sellando la rasgadura con brutal eficiencia. Asmodeo estudió el enredo brillante en su palma con algo casi como reverencia. Exquisito, murmuró, girándolo de un lado a otro. Así que esto es lo que impulsa a los mortales a arruinarse siglo tras siglo. Lo aplastó. La luz brilló entre sus dedos, luego se hundió en su piel como lluvia en tierra árida. Sus ojos brillaron más por un latido, pupilas dilatadas como si hubiera probado algo prohibido y adictivo. Me levanté sobre piernas que se sentían prestadas. Llévame a mi jaula, dije, con voz plana y serena. Un trato es un trato. Por el más breve momento, algo ilegible cruzó su rostro perfecto, sorpresa, quizás, o la primera sombra de arrepentimiento. Luego la oscuridad nos envolvió a ambos, y el mundo que había salvado desapareció detrás de un velo de noche. El palacio existía en la herida entre mundos. Un paso a través de la puerta y la gravedad olvidaba su propósito. Los corredores se retorcían hacia arriba en cielos sin estrellas, escaleras descendían en océanos de sombra líquida. Espejos cubrían cada pared, cientos, miles, cada uno mostrando no tu reflejo, sino el momento que más deseabas olvidar. Caminé pasando versiones de mí misma quemándose, ahogándose, suplicando, y no sentí absolutamente nada. Me mantuvo en la torre oeste, detrás de puertas talladas de los huesos de constelaciones caídas. Sin cadenas, ¿por qué encadenar lo que ya ha rendido su voluntad de vivir? La cámara era hermosa de la manera en que las tumbas son hermosas, mármol negro veteado de plata, una cama drapeada en seda de medianoche, ventanas que miraban a un cielo perpetuamente eclipsado. Libros encuadernados en alas de ángeles desollados cubrían los estantes. Una fuente en la esquina lloraba luz de estrellas que sabía a pena. Los días se medían por la lenta revolución de una luna roja sangre que nunca se ponía. Asmodeo visitaba a menudo. A veces traía regalos, una rosa hecha de gritos congelados, un collar de lágrimas congeladas de una diosa que lo había amado una vez y pagado por ello, un espejo que mostraba el futuro si eras lo suficientemente valiente para verte morir en él. Aceptaba todo con la misma indiferencia cortés. Una tarde lo encontró sentado en el escritorio de ébano, diseccionando el corazón de una estrella que había dejado la noche anterior. Su luz pulsaba débilmente entre mis dedos como un pájaro moribundo. «Estás más callada de lo que esperaba», dijo, recostado en el alféizar de la ventana, alas medio desplegadas para captar la luz lunar carmesí. «No tengo nada más que decir». Rió suavemente. «Todos tienen algo más, pequeña bruja. Incluso los muertos gritan eventualmente». Limpié la sangre estelar de mis manos y encontré su mirada sin parpadear. «¿Me liberarás alguna vez?» «Cuando la grieta esté completamente curada». Un siglo de servicio. Luego caminas libre, vacía, pero libre. Un siglo era un latido para alguien que ya había sobrevivido a todas las personas que alguna vez amó. Se levantó, sombras acumulándose a sus pies como perros obedientes. «Mañana», dijo, «te mostraré la biblioteca que devora recuerdos. Podrías disfrutarlo». Se fue sin esperar respuesta. Esa noche me paré en la ventana y observé cómo la luna sangre sangraba.
Algo se agitó en el lugar vacío donde solía estar mi corazón. No calidez. No anhelo. Un hambre fría y precisa. El hambre de ver algo hermoso romperse. Sonreí por primera vez desde el trato. Los espejos del palacio temblaron como si lo sintieran también. Comencé a probar los barrotes de mi jaula con la paciencia de la podredumbre. El palacio estaba vivo, y las cosas vivas pueden ser seducidas. Canté a las sombras en el lenguaje de las tumbas. Susurré a los espejos en la lengua de juramentos rotos. Dejé gotas de mi sangre en umbrales y observé cómo las puertas olvidaban que debían quedarse cerradas. Asmodeo lo notó en la 17ª noche. Estaba arrodillada en el salón de los ecos, palmas presionadas contra un piso que reflejaba versiones infinitas del cielo, persuadiendo una grieta en las protecciones lo suficientemente ancha para que una sola pluma de cuervo se deslizara. Su presencia llegó como un frente de tormenta, presión repentina, el olor a ozono y azufre. Ya tramando, su voz era seda sobre acero. No me levanté. Sobreviviendo. Cruzó el salón en 3 zancadas y me levantó por la garganta, no aplastando, solo recordándome cuán fácilmente podría. Prometiste obediencia. Prometí servicio, corregí con calma. Hay una diferencia. Su pulgar rozó el salto frenético de mi pulso. Algo oscuro y curioso parpadeó en sus ojos dorados. Deberías temerme, dijo, más bajo ahora. No puedo. Encontré su mirada. Robaste la parte que podía. Por un latido, el palacio contuvo el aliento. Luego me soltó tan abruptamente que tropecé. Desapareció en un remolino de cenizas y rabia. Esa noche una sola pluma negra apareció en mi almohada, aún cálida de su ala. Olía a humo, tormenta y algo peligrosamente cercano al anhelo. La quemé. La llama que la consumió fue fría y azul, y susurró su verdadero nombre mientras moría. Dormí sonriendo. La grieta comenzó a sangrar de nuevo. Solo una fractura fina al principio, alta sobre los cielos mortales. Pero sombras se filtraban como tinta en agua, y los gritos regresaron, familiares, hambrientos, interminables. La rabia de Asmodeo sacudió los cimientos del palacio. Mató a 3 de sus propios duques en la sala del trono cuando trajeron la noticia, pintando las paredes con icor que gritaba al golpear el piso. Observé desde el balcón arriba, intocada por horror, piedad o triunfo. Mintiste, dije cuando el último cuerpo dejó de temblar. Juraste que el trato se mantendría para siempre. Se giró, ojos como infiernos gemelos. Debería haberlo hecho, gruñó, alas desplegándose lo suficientemente anchas para eclipsar la luna sangre. El amor es la cadena más fuerte que existe, tomé el tuyo, dado libremente, y forjé el sello yo mismo. Descendí las escaleras lentamente, pies descalzos silenciosos sobre mármol resbaladizo con sangre de demonio. Quizás, dije, deteniéndome justo fuera de su alcance, el amor dado libremente no es lo mismo que el amor arrancado. Se congeló. ¿Qué estás diciendo? Que tal vez no tomaste amor en absoluto. Tal vez solo tomaste su eco. Y los ecos se desvanecen. Su mano se disparó, dedos enredándose en mi cabello, tirando mi cabeza hacia atrás lo suficientemente fuerte para exponer mi garganta. Si el sello se rompe, siseo contra mi piel, todo muere. Incluyéndote. Entonces arréglalo, respiré. O mátame ahora y termina. Su boca flotó sobre mi pulso, caliente, furioso, temblando. Por un segundo imposible pensé que mordería y nos acabaría a ambos. En cambio, me soltó y desapareció. Pero el hambre dentro de mi pecho vacío había crecido dientes. Y por primera vez, probó su miedo. La grieta en el cielo se convirtió en un cañón. Asmodeo dejó de visitar la torre. En cambio, el palacio mismo comenzó a llorar. Los espejos sangraban. Las sombras gritaban su nombre. La fuente de luz de estrellas se volvió negra y amarga. Caminé por los corredores interminables hasta encontrar la puerta prohibida, la sellada con 9 cerraduras hechas de gritos congelados. La abrí con una canción que mi madre me enseñó antes de que la quemaran. Más allá yacía el abismo entre, un lugar donde incluso los demonios temían pisar. Él estaba allí.
Enrollado sobre sí mismo en el centro de la nada, alas destrozadas, cuernos agrietados y sangrando luz. Fuego dorado, mi amor robado, se filtraba entre sus dedos como sol fundido tratando de escapar de una jaula demasiado pequeña. Levantó la vista cuando entré en el vacío. Su rostro estaba arruinado con algo que podría haber sido pena. Sal, rasgó. Te ordeno. Lo estás guardando mal, dije suavemente. Me arrodillé en la oscuridad sin piso. Intentó arrastrarse lejos y falló. No toques, comenzó. Demasiado tarde. Mis manos se hundieron a través de humo y carne y se cerraron alrededor del enredo ardiente tratando de quemar su camino fuera de su pecho. Me conocía. Surgió hacia mí como un niño alcanzando los brazos de su madre. El dolor detonó, blanco caliente, exquisito, perfecto. Los recuerdos regresaron en una inundación, la risa de mi hermana en el viento de verano, la boca de Elian sabiendo a manzanas robadas, mi madre cantando nanas en un lenguaje más antiguo que el pecado. Sollocé una vez, luego forcé la marea de vuelta. Aún no, le dije a la luz. Le dije a él. No te mueres con mi corazón dentro de ti. Eso me pertenece. Sus ojos, tenues, antiguos, aterrorizados, encontraron los míos. Lyra. Me incliné lo suficiente para que nuestras frentes se tocaran. ¿Quieres que se vaya?, susurré. Entonces suplica. Orgullo y agonía guerrearon en su rostro hermoso y roto. Por favor, finalmente respiró, la palabra arrancada como una costilla. Lo besé. No gentil. No amable. Una reclamación. El amor robado se derramó de él hacia mí, crudo, ardiente, 2 veces más fiero por haber sido enjaulado en la oscuridad tanto tiempo. Se arqueó contra mí con un sonido roto que era mitad sollozo, mitad oración, dedos arañando mi espalda como si yo fuera lo único sólido en un universo deshaciéndose. Cuando terminó, me aparté. Mi corazón latía de nuevo, dolorosamente, gloriosamente, mío. Su pecho estaba entero, pero algo nuevo sangraba allí ahora, una herida que ninguna inmortalidad podía curar. Me levanté. Arriba de nosotros la grieta gritaba más ancha, devorando estrellas como dulces. Miré abajo al rey demonio arrodillado destrozado a mis pies, ojos amplios con algo peligrosamente cercano a la adoración. Tu turno, Asmodeo, dije. Y por primera vez desde el trato, sonreí con dientes. Podría haber partido. El contrato se rompió en el momento en que mi corazón regresó. Las puertas estaban abiertas. Los espejos mostraban caminos de vuelta a suelo mortal. Me quedé. Porque la grieta era ahora una boca abierta rodeada de dientes de luz moribunda, y lo único que le impedía tragar la creación entera eran los restos raídos del sello original, mi amor, aún medio digerido dentro de él. Trabajamos en el abismo entre enemigos cosidos juntos por Apocalipsis. Me enseñó los verdaderos nombres de vacíos que nunca habían conocido luz. Yo le enseñé la forma de la misericordia, una gota reacia a la vez. Sangramos lado a lado, tejiendo sombra y fuego estelar en suturas a través de las heridas de la realidad. Cada toque duraba demasiado. Cada aliento compartido sabía a humo y perdón que ninguno de nosotros sabía cómo dar. Por las noches venía a mi cámara temblando con un hambre más profunda que el deseo. Ahora entiendo, confesó contra mi garganta, voz cruda como una herida abierta. ¿Por qué los mortales suplican por este tormento? ¿Por qué escriben canciones sobre él? ¿Por qué mueren por él? Lo dejé abrazarme, pero nunca del todo. Porque cada vez que su boca rozaba la cicatriz sobre mi corazón, la grieta pulsaba hambrienta, recordándonos a ambos la verdad final y cruel. Solo una cosa podía sellarla para siempre ahora. Un corazón dado libremente. El mío. Y si lo daba, si verdaderamente lo amaba, la grieta se cerraría, y por las leyes antiguas que él mismo había escrito, se vería obligado a dejarme ir. O podría mantenerme, y ver el mundo quemarse en cenizas mientras acaparaba lo único que nunca debió sentir. Algunas noches me suplicaba que lo odiara de nuevo. Habría sido más fácil. Algunas noches casi lo hice. Pero el lugar vacío dentro de mí se había llenado con algo mucho más peligroso que el amor jamás fue. Elección.
La noche final, la grieta colgaba sobre nosotros como una segunda luna moribunda sangrando fuego negro. Estábamos en el balcón roto de un palacio que ya no sabía a qué lado pertenecía. Abajo, reinos ardían con llamas frías y silenciosas. Arriba, estrellas se apagaban una a una como velas apagadas por un dios descuidado. Me miró, realmente miró, y por primera vez vino al rey demonio, no al monstruo que había arrancado mi corazón con sus propias manos, sino al ser que una vez había sido algo completamente diferente, antes de que la crueldad se convirtiera en el único lenguaje que recordaba. Te libero, dijo, voz rota y sangrando. El trato es nulo. Ve. Vive lo que quede de vida en ese mundo que salvaste. No me moví. Si me voy, dije en voz baja, la grieta se lo lleva todo. Lo sabes. Si te quedas, respondió, alas temblando, nunca te dejaré ir de nuevo. No soy lo suficientemente fuerte para ser noble 2 veces. Te encadenaré con seda y sombras y cada placer oscuro hasta que olvides que el sol existió alguna vez. Me convertiré en el monstruo que siempre supiste que era. El viento entre mundos aulló a través de las ruinas del balcón, llevando el olor a finales. Me acerqué. Coloqué mi palma sobre la cicatriz donde mi amor había sido arrancado una vez, ahora reflejada perfectamente por la cicatriz sobre su propio corazón. Entonces no seas noble, susurré. Lo besé. No como antes. Esta vez lo di todo, cada gota del amor que había intentado matar, ahora 2 veces más fiero por haberlo sobrevivido, 2 veces más afilado por haber aprendido su forma en la oscuridad. Lo derramé en él libremente, voluntariamente, gozosamente. Luz explotó de nosotros dos, dorada y terrible y final. La grieta gritó una última nota angustiada, y se selló. Para siempre. Sus brazos me aplastaron cerca mientras la realidad se tejía entera sobre nosotros, estrellas encendiendo de nuevo en un cielo repentinamente demasiado brillante para soportar. Cuando la luz se desvaneció, estaba temblando. Tú, lo diste, rasgó contra mi cabello. Criatura loca, imposible. Realmente. Me aparté lo suficiente para encontrar sus ojos. Elegí, dije simplemente. Y luego, más suave, guárdame. Su sonrisa fue lenta, maravillosa, bordeada con el mismo hambre afilada que siempre había vivido en mí. Para siempre, juró. El palacio suspiró alrededor de nosotros, espejos finalmente mostrando un futuro en lugar de una herida. En algún lugar muy abajo, el mundo giraba, cicatrizado, pero respirando. No lo observamos. Teníamos cosas mejores que compartir. Siglos después, los mortales aún cuentan la historia de manera diferente. Algunos dicen que la bruja vacía sacrificó su corazón para salvar el mundo y se perdió para siempre en la oscuridad. Algunos dicen que el rey demonio fue derrotado por una heroína de corazón puro. Se equivocan en todos los aspectos. Ahora me siento en un trono de obsidiana y luz de estrellas al lado del rey del 9º abismo, dedos entrelazados con los suyos, la cicatriz sobre mi corazón coincidiendo perfectamente con la sobre el suyo. Los espejos del palacio muestran cosas gentiles ahora, mañanas tranquilas donde él traza constelaciones en mi piel con garras reverentes, tardes pasadas leyendo poesía en lenguajes que ya no duelen oír, noches cuando se arrodilla, no en sumisión, sino en gratitud, y presiona sus labios en la marca que me dejó hace todos esos años. Lo dejo. A veces lo sorprendo mirándome como si yo fuera el milagro que nunca se atrevió a pedir. A veces lo miro de vuelta y recuerdo el vacío, la precisión fría de un mundo sin corazón. No estamos curados. No estamos redimidos. Pero la grieta duerme, los mundos giran, y cada amanecer aún susurra las mismas palabras contra mi garganta. Dime que te deje ir. Un día pedirás, y tendré que obedecer. Nunca lo hago. Porque el amor, aprendí, no es la cosa gentil que pretenden las baladas. El amor es la hoja que le das a tu enemigo y lo retas a cortar más profundo. El amor es el veneno que bebes sonriendo, sabiendo que los matará a ambos. Y algunos de nosotros, como él, como yo, solo estamos verdaderamente vivos cuando estamos compartiendo en los brazos del otro. Así que dejemos que los mortales guarden sus historias seguras y suaves. Nosotros tenemos la verdad. Y es lo suficientemente afilada para cortar dioses.